Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭа Лаганиа ахәы ииз Баграт Шьынқәба апоетк шәҟәыҩҩык иаҳасаб ала абаҩхатәра ду ахьилаз анаҩсгьы иара ауаажәлар аполитикатә усзуҩын. Аха зегь раԥхьа Баграт Шьынқәба дызлардыруаз иажәеинраалақәа рыла ауп. Иара авторс дрыман ажәеинраалала иҩу апоемақәа, апрозатә ҩымҭақәа, ажәабжьқәа, ароманқәа. Иара иаԥҵамҭа иалхны иҭырххьан асахьаркыратә фильм. Баграт Шьынқәба ибаҟа амҵанашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны анапхгара рхаҭарнакцәа, ашәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи, аҵарауаа, астудентцәа, ашкол хәыҷқәа. Аԥсуа жәлар адоуҳа шрымоу, ржәытә-рҿатә ирхыргахьоу, изҭагылоу аамҭа рԥеиԥш уҳәа, зҩымҭақәа рыла Аԥсны мацара акәымкәа анҭыҵгьы иӡырзгаз, ирылазырҵәаз ашәҟәыҩҩцәа рыԥхьагыла Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ихьӡ еснагь ҳаԥсуараҿы, ҳажәлар рҭоурых аҿы хьтәы нбанла иҟазаауеит, ианызаауеит. Баграт Шьынқәба иреиҳаӡоу ҳаԥсуа литератураҿы апоетцәа дреиуоуп. Баграт Шьынқәба ҳмилаҭ поезиа, ҳмилаҭ литература адунеи иахыҵәартә иҟаиҵеит. Ус анакәха, Баграт имшира аԥсуа поезиа зегьы иамшироуп. Жәлар рпоет Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәа убасгьы ирыԥхьеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәеи иара ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҵаҩцәеи. Баграт Уасил-иԥа арҿиаратәи ауаажәларратәи усура инапы шалакызгьы иҭаацәа рҿы аԥсуа ҵаси ақьабзи наигӡон, бзиа ибон асасдкылара. Ҳәарас иаҭахуи, ҳара ҳшыхәыҷқәаз ҳабду ҳиааӡеит. Ҳаҩнаҭа аҟны есымша аԥсуа ҵас ишахәҭоз, есымша асасдкылара, асасцәа, ҳәарас иаҭахуи, есыҽны аӡәы дымнеир ауамызт аҩныҟа. Убри аҟынтә, убри ԥсуа ҵас ааӡара, ԥсуа ҵас ахымҩаԥгашьа, убырҭ зегьы ҳалаҵан ауп ҳшыҟаз. Ҳааикәыршаны ҳлатәаны ажәабжьқәа ҳирҳауан, алакәқәа, убри зегьы раԥхьа иргыланы аԥсуа ааӡара, аԥсуа хымҩаԥгашьа убри акәын раԥхьа иргылаз. Аԥсуара, уара иудыруеит, иаҵанакуа акәамаҵамақәа рацәоуп, убри ахны амҩаԥгара даара дацклаԥшуан. Баграт Шьынқәба диижьҭеи 106 шықәса аҵра азгәаҭара зхала зырхәыз зегьы иҭабуп ҳәа рарҳәеит апоет иҭынхацәа. Даур Инаԥшьба, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.